Tinini update rok hingkake Tipra Mothani MDC Sir Dhirendra Dev Burma no 3 কোটি টাকা rang riwi painani naikha bo abo niji no bini Facebook page o post khai saka bo bini Facebook post o tamni saka norok no obono nang kok borok bai kisi sacha bujogoi khwnariwano puila no video chengnani swkang ang chin bubagra tei Sir Dhirendra no belai belai kheno hambai mario bo Tiprasano hamjakmani bagui okok samani bagui bo bini Facebook page o bo hai hini saka nini 3 কোটি টাকানি ani kuno dorkar nangya ni saka ani kaisa no imang Tiprasarokni hamjakmano jitinani hini sakta Tiprasarokni bwkhano jitinani abono ani imang bubagrano je phwrwngmani nini rang 300 কোটি টাকা bai phano abono phwrwngui maya hini sakta gangke obo belai kheno sarno hambai mario bo hai kok samani bagui Tiprasarokno obsuk hamjakmani bagui baksa borok tongo rang bai paijagui thango chin Tiprasarok haipano rang bai paijagui tangkhainani nung saijung sak kaisa nini family si banchi thangani nini future nini next generation tam no obno kisa wansungani no nang khabangni tahote usong tinini bagasukno norokno tege se kok sanani muchung ang Facebook page kaisa katal khuloka please norok nang description box te comment box o link di diwana norok ajaga thank you jak follow khairi diano ajaga ang tak video lagatar upload khai tongo tei norok ano je support bo share khai mano Facebook ni bisingtwi ganggai tinin bagasukno hambai।